Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amene. Ti, ti. Amen. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. Praise God. Yo. Amen. Ti. Glory. Thank you, Amen. Lord. Hallelujah. Yes. Amen. Yo. Praise the Lord. Ti. Amen. Yes, Father. Hallelujah. Yo. Hi. Hi. Glory. Fili, fili. Praise the Lord. Hallelujah. Yo. Thank you, Lord. Amen. Yo. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Filiga amia leaga. Amen. Sala via le Atua. Nofoa. Le nofoa o e tauemu ae na na. Nofoa no ae. Yo. Hi. Yo, bese. Hi, hi, hi. Amen. Thank you, God. Glory. Hallelujah. Glory, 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 Yo. glory. Hallelujah. Thank you, Amen. Jesus. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Glory. Thank you, Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Fai mai ia iloa e le lalolagi Amen. lou paia. Yes. Amene. Viia le Atua. Aua Ia. fa ana lese anoa le paia lea o le Thank Atua you, tatou te Jesus. le ala fiafia mai lenei taeao. Amen. What a great E ui na morning. omai i nei e tuli mai le ono le Thank you, taeao fou. Jesus. Ae a viia Thank le God for the Atua. brand new Le day. paia o le Atua e le feia ae e ao ona fapaia i tatou ia i tatou. Thank you, Ia Jesus. pei i tatou o le tatou Wow, Atua. wow, Praise Praise the Lord. Amene. Viia le Atua. Viia le Alii. Amene. Hallelujah. Ia e manatu foi ia e le i amataina le ma ma polokalame lenei taeao po se upu faasoa foi mai le Afioga Paia a le Atua. Ia e gafa lava au ma le ma tatalo amata. Ia ae amata mama i le ma faasoa. Amene. Ia viia le Alii, ia o le a ma tatalo lenei taeao. Ia e amata ai le polokalame. Viia lava oe le Atua lenei taeao. O oe lava Ieova Irae, oe le Atua. Ua e aumaia foi lenei taeao fou le Alii e, ia i le soifua ma le ola o ou tagata. Viia oe le Atua i lou agalelei, matou te ala mai i le fiafia ma le olioli. Amene mai ia te oe. Pei o lau Afioga Paia le Atua i le faisalamo a Tavita, 30 le Alii e o i ai upu faapea, fai mai e afe ane le tiga i le afiafi, Ae a malama le taeao, e o le alaga fiafia. So o le alaga fiafia i lenei taeao le Alii e, ona ua matou manavaina le ola fou mai ia te oe. Faalogoina foi e musele o matou tino le fegaioioia'i le Alii o le fetafea'i o toto i o matou ala toto. Ia i le alofa faasoa o lau afio e ala i le soifua ma le ola. Ia alofa mai lenei taeao, ia i maua ma le tinā le Alii e, ia aua foi se faasoa i lenei taeao, ia e faapena ona faamaualugaina ai lou viiga le Atua. Le a se upu ua e aumai ma te faasoa ai, ia i ai lou agalelei, lou mana le Atua, ia e faapena ona molimolioo i aai o loto ma finagalo, e leai se atoatoa i o maua tagata, Tama ae faaatoa e lau afio le polokalame lenei taeao. Ia foi ia te oe lou lava viiga tumau le faatauvaa i o maua tagata. Ia ona o oe Iesu ua ala atu ai le tatalo. Amene ma amene. Hallelujah. Ia God is good. All the time. And all the time. God is good. E lelei le Atua. I taimi uma, i taimi uma. E lelei lava le Atua. Ia, over to Mama. Viia le Alii. Hallelujah. Thank you, Jesus. Say praise the Lord. Praise the Lord. Say amene. Amene. Hallelujah. Viia le Atua. Viia le Atua. Ia, muamua ona ou faatalofa i le mamalu o i tatou ua i lenei taeao. Thank you, Jesus. O silasila mai ma tagatagai mai. Ia ua mao atu foi ma saofafai atu i luga nei. Ia viia le Atua i le taeao fou, le taeao manuia, le aso fou ua aumai e le Atua mo i tatou. Tatou te toe fesilafai ai i luga o upega tafailagi. Ou te faatalofa atu ai i le mamalu ma le paia, le loaloa o e o maimoa mai, ni auauna a le Atua, ni faletua ma ni faletua ma ni auauna. O e foi e leai ni faletua, leai ni tama, faatalofa ia te oe i lenei taeao fou. Le lona lua lenei o aso, talu ona ma faapenei atu i totonu o le Global Kingdom nei i Otahuhu, Niu Sila, Aukilani. Praise the Lord. Faatalofa faapitoa i le taitai o le Global Kingdom TV mo le avanoa ua mafai ona faaaogaina ai o maua tagata pe tele pe itiiti. This is what I told you yesterday. Arise, tulai, le a se mea ma se upu e aumai e le Atua tatou fefaasoaai ai, ona ua tatou vaavaai i mea ua tutupu mai, ua iloa ua i faitotoa le Atua. O le a la tatou mea e fai? Tapenapena, tapenapena, tapenapena i le a? Le upu lea a le Atua, faasoa mai, faasoa atu, faasoa ane, faasoa ifo, e maua ai lo tatou malosi faaleagaga, a o tatou vaavaai atu i lo tatou Atua. Is coming soon. Jesus is coming soon. Ia viia le Atua i lenei taeao. Ia maua pea lou fiafia, maua pea lou olioli, maua pea lou fia faatasi mai i nei polokalame, a o faapea ona matou faasoa atu. A i ai foi se faaletonu o le au faasoa, faamagalo mai i matou. A ia agalelei le Atua, faafaigofie ona ulu ma ofi lana upu i o outou finagalo ma loto, aemaise foi o i matou nei, e le na o outou e muamua apalai i le tagata lenei, e le o le tautala atu, a ia goto le loto lea, Faamanuia le Atua i lenei aso, ia foi lava lona viiga ma faateleina ma faamaualugaina i lenei taeao. Ia ma se pati e viia le Atua. Praise the Lord. Amen. Thank you, Jesus. Ia, e faatalofa oe pele ai. Ia, viia le Atua lenei taeao, ia na ou faatalofa atu foi le tinā, ia ae toe faapea atu foi lenei taeao, taute poipu, taute, amo amo. Faataumafa le Atua e ala i lona lava viiga, faamanuia mai le Atua i lana upu lenei taeao, ia auā i maua, a, aua e muamua lava maua, ia a o ai se finagalo manuia, ia viia le Atua lenei taeao, ia ae o le a tuu atu loa le avanoa, ia i le tinā, Lord. Amene. Praise God. Ia, viia le Atua i lenei taeao. O le a tatou olo i le upu faauuina a le Atua i lenei taeao. O le a maua mai se upu mo lenei taeao i le lua le tupu mataupu e 20 i lona fuaiupu muamua seia oo atu i le fuaiupu e 5. Ou te faitauina pe ma te faitauina. Praise the Lord. Amen. Viia le Atua. Fai mai le ulutala, ia, O le tala i le ma'i o Esekia. Praise the Lord. O ona pō ia na ma'i ai Esekia, ua talioti, ona sau ai lea ia te ia o le perofeta o Isaia le atalii o Amota, ua fai mai ia te ia, O lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, Sauni ia sau mavaega i lou aiga, auā o le a e maliu, e te lē soifua. Ona liliu atu ai lea ona fofoga i le pā o le fale, ua tatalo atu iā Ieova, ua faapea atu, Ieova e, ou te aioi atu, ia e manatu mai i lou savali i ou luma ma le faamaoni ma le loto atoa. Ua ou faia foi mea ua e finagalo i ai. Ona tagi lotulotu lea o Esekia. Ona oo mai ai lea o le afioga a Ieova iā Isaia, ʻaʻole i oo ia i le lotoā tūloto, ua faapea mai, Foʻi atu ia ma ia e fai atu iā Esekia le taʻataʻi o loʻu nuu. O lo o faapea ona fai mai ʻo Ieova le Atua o Tavita lou tamā, Ua ou faalogo i lau tatalo, ua ou iloa ou loimata, Faauta foi, ʻo te faamalōlō iā te ʻoe, e te alu aʻe i Ieluā i le fale o Ieova. Amene. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Faamamafa le fuaiupu e 2, 3 ma le 5. Fai mai, ona liliu atu ai lea ona fofoga i le pā o le fale. Ua tatalo atu iā Ieova, ua faapea atu, Ieova e, ia e manatu mai i lou savali i ou luma, ma le faamaoni, ma le loto atoa, ua ou faia foi mea ua e finagalo i ai, ona tagi lotulotu lea o Esekia. Ua ou faalogo i lau tatalo, ua ou loa ou loimata, faauta foi, ou te faamalōlō ia te oe. Nai upu mai le fuaiupu e 5 na e faauma atu ai. Viia le Atua, tala manino, tala malamalama i so se tasi, fai lauga, e laugaina soo lenei upu. Le maʻi o Esekia, haleluia. Na e taua mai ina, amuia lenei tagata o Esekia a ea, na maʻi send i ai e le Atua lana auauna faailoa le taimi o le a oti ai, tapena, tapena. Fai sana faamavaega o ka ona faapena mai ia te au. Oi ua ou fiafia ua ou iloa lou taimi, tapena loa au. Tapena e aumai lau fanau, toafaaiu ai si au friend o fiu po o si au han o fiu a. Fai atu i ai sau faamavaega. A ua oti sa na fai se isi ou toalua. Praise the Lord. Pe ana faapea, e aumai faapea e le Atua ia te au. A ia. A ia e alofa faamaoni tamaiti ia o lea ma lea ma lea a ia praise the Lord. Leai la e le faapena hana pule a le Atua ia fiu pe koe fai se tonu toalua pe a ua oti. Ae o faataitaiga o mea o lo o ta'u e le Atua iā Isaia e ta'u atu iā Esekia. Mai sa pati e viia le Atua. Le ala lea o lou faafetai i le Atua ona o le malamalama ai o Esekia i le mea o le a tupu. A ea. tuli atu i ai a le a le mea ua tupu? Oi e le i fia maliu le tamaloa. Sao ai le tele o tala ia e fai soo ma lauga. Ia e poto e te ola, ia e poto foi e te oti. Ae le o soona fai soona fai o le ola, a ua ta'u atu le faamavaega e sauni e oti, oi ae musu, e faavalevalea e ola, e oti, a ea, ma se pati e viia le Atua. Lenei taeao ua ou faalogo ma e faafofoga mai i lenei upu, ia e perfect i taimi uma i le afioga a le Atua, a ea, le fai atu ai, amuia a Esekia ia, maʻi, ae aumai le auauna a le Atua e faailoa i ai, ina ia tapena, o a mea o faaletonu, faatoese faamaualalo, o le tatou ala lea i luma o le Atua, faamaualalo, a ea, ae avatu le tala, oi, ae kekeʻe le tamaloa e le i oo i lona taimi, a ea, ae ke iloa la oe, ua alu nei Esekia ua faasaga i le pa, ua matua tagi lotulotu, ua ia tautau i le Atua ana galuega lelei, fai mai sa ou savali ma le faamaoni, sa ou faia lou finagalo, o le a ma le a ma le a ma le a, po o moi po o pepelo, a la e ua fai i le Atua, a ea, tagi i le Atua, e le o manao e fia oti i le taimi lea. Ae aga o Hana, oi, why miss? A ea, o loʻu avanoa teuteu lou loto, teuteu lau amio, ae ou sauni lou ke alu, ia ou saofaʻi mai le ola e faavavau. Ae amuia foi Esekia ia, e fia faaumiumi lona ola, a ea, ia aga tatou te iloa uma mea na tutupu ina ua faaumi foi e le Atua lona ola, ae toe amio faavalevalea foi, ae o le amataga, viia ai lava le Atua. Praise the Lord. O le faafetai la i lo tatou Atua, o se Atua na te faalogologo, Yes. na te faagalogalo Thank i you, lona Jesus. finagalo, pe a Praise God. malie le finagalo o le Atua ia te oe ma au. Amen. Pe a malie lona finagalo ia i tatou uma lava. Le ala lea o lenei taeao, Praise o le God. a se mea itiiti ua avatu e le Atua e te galue ai lana galuega, o le a se mea ua tuu atu e le Atua e te galue ai lenei olaga, fai ma le faamaoni. Thank you, Jesus. Fai ma lou loto tele. Aua e te faavaivai, faapei ona ou fai atu i le aso ananafi. Tulai! Thank E leai you, se God. se fai mai le Atua e tulai e fai lona finagalo, ae taotooko ma fai, ae taavalevale ma fai, ae Thank you, faapalepale Jesus. palepala ma fai. E moomia e le Atua oe lana auauna, ia faia lona finagalo i le atoa ma le malosi atoa na te aumaia ia i tatou, tatou te galulue ai lona finagalo. So, o le faamalosi foi so o se tasi. O le a se mea ua faia e le Atua ia te oe, e le o lou avanoa lenā. Tuu i ai lou loto atoa, tuu i ai lou lelei, tuu atoa i Thank ai you, lou Jesus. poto. Faia ai lou finagalo. Afai e le lava lau galuega, afai e le lava lou silafia, o lo o faatalitali mai Tamā ia te oe. Pe te amanaia ia, a ea, pe te amanaiaina ia. Praise the Lord. Amene. Limitation is an invitation. Yes, thank you, Valaaulia Jesus. Tamā pe afai e mou lou malosi, ua itiiti lou malosi, ua le tusa lou malosi ma le finagalo Tamā i le mea lea e Praise God. finagalo ai. Thank you, Jesus. Ua le ala lenā o le liliu o le Atua, usitai loa ma faia le manaoga o le atalii po o le auauna iā Esekia. Praise the Lord. Ke iloa oe, na matuai tagi lotulotu, le a le mea toe tagi ai. Le a le mea ala ina toe tagi. Ae leaga ke iloa ai Thank na you, e le i Jesus. keʻi keʻi fai mai tamā faapea iā ia sauni se mavaega. Ae o lau tala lea e fai atu, amuia lenei tamaloa, amuia lenei auauna, amuia lenei tagata. Amen. E Thank you, faailoa Jesus. mai ai e le Thank you, Atua Lord. lona taimi. A ea, a o tatou, o lo o tatou o lava faapenei. E ui ina tatou o i luma ma tatou o i tua, tatou tu i luga ma tatou paʻu, ae vave na e iloa ma ou iloa Praise God. Thank you, faamaualalo i lo Jesus. tatou Atua, ina ia mai lona finagalo ia i tatou, o faapea ona tatou faia faamalie lona finagalo ia tatou galuega i lea aso ma lea aso, lea taimi ma lea taimi. Ah, viia Iesu. Praise the Lord. Fai mai, ua matuai tagi lotulotu, ua ia valaau i le Atua, Ieova e, ia e manatu mai lou savali i ou luma. Thank you, Jesus. Ma le faamaoni, ma le loto atoa, ua ou faia foi mea e, ua e finagalo i ai, ona tagi lotulotu ai lea. Amen. E fai mai le Atua i ai, ae faasaga loa o ia i le pa, ua fai lana tatalo. Tatalo, o e malamalama, o le fesootaiga, o le tatou talanoaga, o le tatou fesaga'iga lea ma lo tatou Atua, o lau tatalo. Thank you, Jesus. Hallelujah. O le telefoni lea a tatou, tatou telefoni ia Tamā, pe a i ai se mea tatou te manana'o ai. Excuse me. Pe a i ai se mea tatou te faaletonu, telefoni ia Tamā, faamagalo mai. Ua ou lagona lou sese, ua ou vaivai lava, faamolemole Tamā, faamagalo lau auauna. Viia le Atua. O le telefoni a oe e te lua talanoa ma Tamā, o le tatalo. Praise God. Faafetai foi la iā Esekia, e le i faapea na, na, na le fiafia. Galu le faaliali tagata o la e tatalo, ae a fai mai. Ona liliu atu ai lea ona fofoga i le pa o le fale. Praise the Lord. Ua na o ia ma le Atua. Thank you, Jesus. Le manaoga e deep inside his heart. Na o le Atua e tatau ona tali mai ia te ia. Ua tatalo atu iā Ieova ua faapea atu, Ieova e, ia e manatu mai lou savali i ou luma ma le faamaoni. Ua oo ona lagona lana tatalo ina ia tali mai Tamā, nofo loa ma faailoa ana galuega sa fai. Thank you, God. A ia, e ui ina ia iloaina po o malie le finagalo o Tamā pe le o malie le finagalo o Tamā, ae iloa e Tavita, this is the only way for him. Thank you, Jesus. Pray. Yes. Pray to him. Amen. Thank you. Tell his needs and the things that he wants. Yes. Tell straight to God. Aua ke ka ua fua i le isi tagata. A ea. Ua ke fai aku ngalo akili ai nga e vaivai. E ke koe fia ola ona o le feau na aumai e le Atua mai lana auauna. Ae a e ala aku loa ke faapea aku, tatalo mai mo ka ika. E le o koe umi ni ou aso o lea ua fai mai le Atua ke, ke sauni loa lau ofi. Oi ka fefeleaka, ia faafetai, make ai, make ai. Mea sili lava o le a vave aku ai. Oka lenei taga, a, ua vaai. O le tele o mea e fai ai i tatou e isi o tatou tagata. E latou te faia mea e faaleaga ai i tatou. E te alu atu i lou fia ola ae sorry lava se mea. E te alu atu e fia ola ae faaoti ai oe i ina. Tuai mai le faaiuga a tamā ae muamua lava le faaiuga a tagata. Aisea? Sese le mea na e te alu i ai. Sese le mea na e te faamuamua. E le o le faamuamua o ou autafa, faamuamua ou luma ma ou tua. Ae you have to talk straight up above you where God is and although He is in your heart, you have to show your respect to our God. E te talanoa ia te ia, ma momoli atu i ai lou loto. A ea, e le i lagona e le, e, e le tama o Tavita, I mean o Esekia, sorry, se manatu faapea, oka, oi auē au ua oe se i aloalofa mai le mea ua oo mai. No, na le fai atu ua tagi loa faasaga i le pa. Just him. Amen. O le pa, o le faatusa lea o le rock. It's a rock. A ea, o ai? Iesu Keriso, ua tagi i ai, ma faasaga i ai, tatalo i ai, alofa mai i lau auauna. A o le i alu atu se upu i o tatou gutu, ua loa ona silafia e le Atua lo tatou manao. Ua loa ona silafia e le Atua o tatou loto, ae le i matala atu o tatou laugutu e faaleo se manaoga ia te ia. Le ala lea, fai atu ai o le a se mea faaletonu, valaau ia Tamā. Po o le lē lava o faasoa, lē lava so o se mea, pei ona faia e lenei auauna o Esekia, e avatu feau mai le Atua ae toe faasaga le pa, tagi ai, ua matuai tagi lotulotu. E le i uma manao o o Esekia, a ea, la e iloa e Esekia, tali mai lava lou Atua. Faia ma le faamaoni. La e tatalo i lona Atua, toe aumai se avanoa mo au. Toe aumai se avanoa mo ita. A ea, toe aumai Tamā, Iesu e lou Alii ma lou Faaola, alofa mai. Give another chance for me. Le manaoga o Tavita. Fai mai, avatu le tali ma le polokalame a le Atua. A ea, mention galuega a le tagata o Esekia, ua faailoa ia Tavita, o au na ou faapea ma ou faapea ma ou faapea, na ou faia mea e, i mo oe Tamā, na ou faia lou finagalo. Ae ua ou tatalo faamolemole, toe aumaia, toe aumaia, toe aumai se aso mo au, se i oʻu toe auauna ma vaavaai atu i lau afio. Ea, e le o i ai se lagona faapena ia te oe. O le a se mea o faaletonu, O le a sou tilotilo i lau lagona, aua e tatou te lagona lava ni mea e i ai se mea faaletonu faapea. Thank you, Father. E iloa foi au ua sese i luma o tama, ua i ai le mea lea ua faaletonu. Thank you, Jesus. Ae tatalo atu tama, faamolemole alofa mai, faamagalo mai ia ita, aua e leai lava se isi tagata e na te faia se laveai, ua na o oe ua e laveai au e ala ia Keriso lou Alo ma lo matou Alii. Faasaga Tavita i le pa ua talanoa ia Iesu Keriso, alofa mai, aumai se tasi avanoa, faaumai se avanoa mo au, seia ou toe vaavaai atu ia te oe Tama. Praise the Lord. Na ou savali ma le faamaoni, na ou faia lou finagalo, O a mea uma na ou faia, Tama, ou te auauna ai ia te oe. Silafia e le Atua le loto, e le manao le gutu ma le upu, a o le amio ma le faamaoni. O le Atua, o le Atua o totonu e le o fafo. A ea. E le silasila le Atua i fafo, ae silasila i lou loto. Thank you, Lord. Aua o nisi taimi tatou te tatalo ia Tama, aua ae faifai mai tatou aiga foi na e mai si o tatou tagata. Vai faauka i ai. Thank you, Jesus. Pe tatalo le agelu. A o le sifi o le amio valea, o le sifi o le faitala, o le sifi o le, o le le alofa, o le sifi o le le faamagalo. A ea, e te tatalo, e charge oe tagata, a o le Atua e silasila i totonu o tatou loto. Aumai se pati e viia le Atua. Amen. Thank you, Jesus. Pei ona tatalo ai o Esekia i le Atua. Ta'u i ai lona mana'o. Amen. Faailoa i ai lona lagona e ta'u mai e le o fia oti, e le o fia uma lona ola. A la e mana'o ia Tamā, faaopoopo mai ia nisi aso mo taita Tamā. O le a ou savali ma le faamaoni, o le a se mea o faaletonu i lau auaunaga, please Amen. forgive me and give another chance Yes, for me. thank you, Lord. Thank you so Viia le Atua. E lelei lo tatou talitonu, e lelei lo tatou faamoemoe, e lelei lou trust o le Atua than somebody else. Trust lou Atua, ae aua ke faatuatuaina lava se tagata. Understand? Praise the Lord. Aua e te faatuatuaina o ou autafa, o ou luma, o ou tua. Just God, our Father in heaven. Na o lou Atua e silafia lau talanoa atu mai lou loto ma lou finagalo, nai lo o le tagata foi e talanoa na o le gutu, Praise God. ae le o i ai le loto, e le o i ai le lagona faamaualalo. Praise the Lord. Amen. Viia le Atua, ma se pati e viia le Thank you, Atua. Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Via le Alii, via le Alii. Viia le Alii. Fai mai, na ta'u loa e Esekia ana galuega ma alo ma le loto atoa iā Tamā. O le a le tali? Fai mai le Atua, Ua ou faalogo i lau tatalo, ua ou iloa ou loimata, faauta foi, ou te faamalōlō iā te oe. Silafia e le Atua le manaoga o le loto o Esekia. Silafia e le Atua ua utufia loimata o Praise Esekia. God. Amen. Le lagona ma le ma le ma le loto maualalo ua faamaualalo ma le loto tiga. Praise God. Maia ua ou faamalōlō. Toe faaola e le Atua Esekia. Praise God. Oka ni Thank you, tausaga na Jesus. toe faaopoopo e le Atua iā Thank you, Esekia. Lord. 15 tausaga na ia tuuina iā Esekia e toe ola ai luga o le fogaeleele. Praise Oka God. se tauiga a kele. Wow, wow, Oka wow. se faafiafiaina o Esekia. Fiafia lona loto ua tali e le Atua. Ke iloa oe, o le a se serious, o le a se ova ogaoga o lou Praise God. agasala, Thank you, Jesus. o le a se matautia o se mea sese ua e faia ma ou faia. Ua e iloa lou Atua ma lo tatou Atua, o le Atua e alofa, e alofa mutimuti vale. Amen. E faafofoga mai foi i lau tatalo, e faasaga mai ona fofoga i lou alaga, e faasaga mai ona fofoga i lau valaau atu, e faasaga mai ia te oe i lou leo pe a e tatalo atu. Thank you, Jesus. E le se Atua e u mai sona papatua. Na o ai e u i ai lona Praise patua? God. Le tagata leaga. Le tagata na te le iloa le Atua. Afai o oe o le tagata tatalo every day, every night, every morning, every afternoon. Sole, gaga tamā kua turn mai tamā. Ae, na na tamā atu a, a pa Thank you, turn mai ia Jesus. te oe. Pe afai la e Hallelujah. tu mai luma tamā, la te paasaga faapea, Father, we got to turn mai ia ia te oe. Hi, my darling. Hi, my princess. Ae, hi, my lady. Ua e vaai. Praise God. Thank O you, mea ia e Jesus. fai tatou i le lalolagi nei, o lou alofa faamaoni i si au han ma si ou toalua, o lou alofa faamaoni i si au fanau. Faapena le Atua. Fai mai pei o le matuamoa e ofoofatai i lana toloae. Praise Faapena uma le ofoofatai o oe ma au e le Atua. Hallelujah, hallelujah. E ke leaga lava ma ou leaga lava ma faagalo tama i le isi taimi, but never faapena tama. Na te ofoofatai ia i tatou. Thank you, Pei ona God. ofoofatai Thank o you, le thank you, matuamoa i lana toloae. E le aliali atu se maka maimoa, aua e ai e ona fili ae. Faapena tama e puipui i tatou le mana o le toto o Praise Iesu God. Keriso. Le toto lena e ufiufi ai i tatou. Kele i o au friends a makou meet ae ae o lako kaavale. Kava atu outou i le toto o le Praise Alii. God. Ou te le o malamalama po o latou malamalama, but just listen to what I say. That's another way. Praise God. Thank Oh. you, Jesus. Faafesoasoani atu, faamalosi atu. Ia iloa, e leai lava se tasi mea e Praise tusa ma le mana o le toto o Iesu Glory, Keriso. yes. O lo o kava ai i tatou e Amen. tama. Thank you, E le Jesus, gata for ina your faaloaloa mai aao tama, Your fai mai e le o precious pupuu blood. ona aao. Thank you, Jesus. Aisea, le alofa lena e faaloaloa to Praise everyone. God. Amen. So o se tasi. Aea. O loo manatu mai o ia ia i tatou le Hallelujah. manuia. E le manatu mai tama i se malaia ia i tatou lana fanau. Ae a, o loo alofa mai pea o ia. O a faigata, o a tiga, o a mea leaga uma. Ei, faamaualalo. Forgiveness is the way to our God and Praise heaven. God. Faamagalo. Le a se mea o faaletonu, faamagalo. Yes, Lord. O le a se mea o tatou faaletonu ai, faamaualalo. O le auala lena e moomia ai i tatou. Faamaualalo ma le loto tiga. Thank Aua you, ana le God. faamaualalo Esekia. Ia, o le a le mea la kalia ai e le Atua lea? Kala e fai atu ai ia keia. Thank you, A ua Jesus. silafia lelei e le Atua le loto maualalo o Esekia, ona ua kagi lotulotu. O le upu lotulotu, o le faamatala veape. A ea, a ea. Praise God. Na te faamatalaina le veape o le tagi, tagi lotulotu. Ua makuai tagi lava. Gaugau atu lona loto ia tama. Praise God. Ua Amen. faafofoga i ai tama i lona leo. Praise God. Ona ia tali mai loa le isi ona atalii. Praise God. Ona ia fiafia mai loa lea i ai. Ou te toe fa... Alu, Isaia, koe foi. A o le i oo Isaia i le, i le, i le, i le, i le, le alu i ai, fai mai, ia e foi atu. Thank you, Sa'o Lord. atu a ia Esekia lau auauna. Ou te toe faaopoopo ia te ia Praise ona God. tausaga Thank you, e Jesus. 15. Amen. O ka se tali Wow, ia atu wonderful, wonderful. Pei ona ou fai atu o le a le serious, o le a le matautia, le ogaoga, ma le leaga faia o tatou faaletonu. Ea, e silasila le Atua, Praise God. ae mano mamano agelu o le lagi Ia i le le Alii. agaga e tasi, ae foi i le Alii. Amen. Lenei taeao, Thank you, o le tatou Jesus. tala, tatalo, pe a i ai se mea e te manao ai, Yes, e i ai le Lord. mana i le tatalo. Thank you, A ea. Jesus. Praise the Lord. A le tatalo lena o Esekia, ta'u uma ana galuega sa fai ia tama, faamanatu ia tama, oka oka sa'u savali ma lo'u loto atoa, sa'u faia mea uma sa e finagalo ai, o lau galuega sa'u le faaletonu ai. Vagana ua i ai se mea ua ou le iloaina, faamagalo. A o au Amen. nei Thank you, tama, Jesus. faamolemole, ou te fia nofo pea pe a e finagalo ai. Amen. Le a le mea na i ai, faalogo le Atua i le leo o lana tatalo. Tago mai tama upoupo atu. Pei ona ou fai atu, pei ona ou foofatai o le matua moa i lana toloae. Faapena ona ou foofatai tatou i tama. Pe tele le lalolagi lenei, e ofoofatai i tatou i Praise tama. God. Wow. Tele le lalolagi, e le ofi ai lo tatou Atua. Ae a inside you and inside me and inside us is a dwelling place for our God. Aemaise pati e Praise the Lord. Thank you, Jesus. Afai foi o a mea uma faamaualalo, faamaualalo ma le loto tiga. ona agalelei mai lea o le Tama. Praise the Lord. Ae pei ona ou fai atu, amuia Esekia ia, ua faailoa mai lona taimi, ae le o fia alu ai lona taimi. Maimau pe ana faapena o tatou taimi a ea. Pe ana faapena o tatou taimi faapea mai tama, ia, Hana, sauni mai toe tasi lou aso taeao o le a e sau ai. Koi galo na kua kisi feliuai si ou hano fiu, kisi si au whanau, Faamanuia atu si au whanau i Samoa, ia manuia oukou i o mai oukou lo'u ala lea ou te alu ai o le a ou alu vave, viia le Atua. Leaga lea ua fetalai mai le Alii koe lua uiku. Ia, viia le Atua. Faamanuia le Atua ia te outou lenei taeao. Faamanuia foi le Atua ia i maua. Ia, ae o le a tuu atu le avanoa mo le ma partner lea e tuu mai i. Ia, ave le pate viia le Alii, ave le pate viia le Atua. What can you say, amen? Amen. What can you say, praise the Lord? Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Viia le Atua. E pea me ska lima, e pea me ska lima. Amen, hallelujah. Viia le Atua. A o alu le, a o alu le, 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 le polokalame. O no manatu ai le koe mai a o le avanoa. Amene. Ua, you know, a o, a o, a o faasoa foi tinā, e maligi ou loimata. Sa i ai le taimi na maligi ou loimata. Ua ou lagona foi e au, ua ou lagona foi e au le a, fia pei o Esekia. Esekia. Amen. Amen. Ae you know, fai mai le Afioga Paia a le Atua, fai mai ua na o ia lava e malie ai lou manao. Amene. E le malie lou manao i se isi lava. Amene. Ae a, Hallelujah. na alu sao lava Esekia i le Atua, leaga la e na te iloa, e a, fai mai o ia e malie ai o tatou manao. So po o sou manao kele, po o sou manao laitiiti, whatever kind of need and desire. Amene. A, na o le Atua e tali. Yes, I lenei He's the taeao a o only alu ai le one. faasoa. Amene. O lo o aumai foi e le Atua le, le mana o le faamalologa i lenei taeao. Amene. Amene. Praise Afai o le God. faamalolo e le Atua, Esekia. Amen. Amene. So ma te iloa foi, totonu o falemai i lenei taeao, i luga o lou Hallelujah. moega, on your deathbed. Yes. Amen. Ua e le mautonu. Praise Ua e Ua e lagona ifo ua leai sou aoga. Amene. But e te talitonu i lenei taeao i le mana o le faamalologa Glory. a Iesu Yes. Keriso e ala i lona Praise God. toto. Amene. Hallelujah. E fetafea'i ai le mana o le faamalologa Hallelujah. a Iesu. Hallelujah. Fegalugalua'i le mana o le toto o Iesu Praise Keriso. God. I totonu o so se falemai. Amene. O i ai se tasi o lagona mai totonu o se falemai. Ae o le Atua foi na te ave le feau i lenei taeao. Amene. Le faamalologa mana a Iesu Keriso. Pai atu, pai ane, pai ifo, pai mai i lenei taeao. Le faamalologa a Iesu Keriso. Amene. Fai mai ona faalavalava e malolo ai o tatou tagata. Amene. Ae le gata foi lea, so o se falemai tonu o le lalolagi. E i ai foi le taimi ua le lava le faasoa aemaise tonu o tatou Pacific Islands. Amene. Ia le gata foi lea o so o se atunuu, e i le taimi ua le lava lau faasoa, ua le mafai ona e alu i le falemai, ua e taotooto i tonu o lou, o lou aiga, ua leai se faamoemoe. So pai atu le faamalologa a le Atua i lenei taeao. Mo oe, mo oe, mo oe, mo oe, mo a'u i lenei taeao. Aua ne i e vaai mai faapea o lea ma te active, faapea ma te le mamai. You know, e i ai taimi tatou te mamai. Not our physical body, but o totonu o tatou loto. Amene. E moomia ai le faamalologa a le Atua ia i lenei taeao e ala atu i faalavalava o Keriso. Amene. Hallelujah. Viia le Alii. Hallelujah. O ka le matagofie o le upu a le Atua. Amene. Hallelujah. Fai mai le, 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 ia upu o le, a, a, is, a, a le auauna a le Atua na fai iā Esekia. E, fai mai le Atua ke tau fai atu iā ke oe. Ua ou faalogo i lau tatalo. Amene. Ua ou iloa ou loimata. Yes. E lou aiga. E, e, e fai upu o ou loimata. Amene. Amene. Not only your words, aia, a e kagi, silafia e le Atua. E, e faitauina e le Atua. Amene. Ou loimata. Yes. Uka le Atua. O le gagana o loimata. Praise God. Praise the Hallelujah. Lord. E i ai upu o le pese faapea. O loimata o le gagana Ua na o le Atua e malamalama O loimata o le gagana Ua na o le Atua e malamalama. puipui le Atua. O le pese lea e ke fiafia ai foi, a lea ua ou iloaina e ke faitauina gagana o matou loimata. Amene. O lea la sa toulu loimata o Esekia e le gata o ana upu e tau atu. Amene. Ma ia tagi, tagi lotulotu. Glory. Glory. E ke tagi lokuloku faapena. Amene. A i ai taimi tatou te mamae, le Atua, a e ke, e ke le lagona. A o Esekia, na tagi lotu lotu. Amene. Ah, you know, matua faamomoi loko a le tagi ai. Le tagi a Esekia. Amen. I lenei taeao, oka le, le tamaoaiga o le Atua. Very fruitful le upu a le Atua. Very productive. Amene. Le upu a le Atua e pei ona faasoa e le tinā. Amene. Amene. Mai, oka. O loimata, o ou loimata e read e le Atua. O la i ai upu o ou loimata. Pe a oo e tagi i le Atua. Amene. So fai mai lea o le, o le Afioga Paia a le Atua. Ah. Amene. Fai mai, e 25 tausaga o Esekia, ae avea o ia ma tupu. Ia e vaai loa ua ou 40 ma ou tupu. Ae le o avea au ma se tupu. Ae leaga la ou te mikamika i tua i le Afioga Paia a le a le Atua ia Pete mai, e, o oe o tupu ma ositaulaga o le nuu o le Atua. Amene. Haleluia. Fai mai, 25 tausaga o Esekia, ae avea o ia ma tupu. Ae ese foi lou mitamita e ka'u mai ai le Afioga Paia a le Atua. Fai mai, na fanauina o ia e le tinā e igoa iā Avi. Amene. Pei ona talatala mai o le tama lea o Timoteo. A, Paulo iā Timoteo. Timoteo, ua ou iloa le faatuatua o le tinā o le tinā. Amene. O Loi, e faapena foi lou tinā iā Eunike. A, pei e faapena le aumaiga o Esekia. Amene. A, i le chapter 18, chapter 19, oo mai le, a, o la e aumai ai le tinā. Ke loaga la oe. O la e i ai tinā tatalo i totonu o le aiga o Esekia. Amene. Avea oe ma au o se tinā tatalo. Fai mai, na fanauina e le tinā iā Avi, o le afafine o Sakaria. Glory. Hallelujah. Ai, a ke loaga la o isi upu o le tatalo lea na ave i ai e, lea na tagi ai Esekia i le Atua, ae lako le auauna a le Atua e ka'u i ai le kali. Ae fai mai, e mai, o ia mea uma ou te faamanuia ma toe avatu le 15 tausaga ia te oe, leaga ou te manatua lau auauna o Tavita. E, ua e vaai oe, o mea e te sapi ai ma ou sapi ai i le taimi nei, e manatua e le Atua o tatou tuaa. Amene. Sa o latou tatalo. A, o le a le ituaiga tatalo na fai o matua, matua, o matua. A lele, ua e kupu age, e te amio leaga ma e le faamaoni i le Atua. Ae a, ae aumai, e, e skagaʻi le Atua i lo history, amene, ma le faatuatua o matua o matua, sa o latou amataina. So e ui ala i na tatou faatauvaa, ae, ae a, e manatua e le Atua o tatou tinā, o tatou tamā ma o latou galuega fai, sa fai mai i le taimi ua fano. Amene. Ua tatou maua ai ma tatou oaoa i fea, i Faleseu, ma Saaimaa o Malie, ona o le agalelei o le Atua i nai tuaa, tuaa, tuaa. Fai mai lea o le Afioga Paia a le Atua, o lenei tagata o Esekia, o se tupu lelei i luma o le Atua. Amene. E oo i tupu i tua atu ma luma mai, Yes. o se tupu lelei lenei tagata Yes, o ai, yes, o Esekia. Why? Fai mai na i ai taimi na faapaupau ai nuu. Ah, ua latou, ah, bacon, yeah, Amene. styles. Fai mai na ia ave ese mea maualuluga, ua o i ai tagata ua tapuai. E oo foi le i le gata apamemea sa faia e Mose back in the days, a, a utia ai Isaraelu i, i faafita ona tilotilo lea i le gata apamemea o le faamalologa lea a Keriso. Amen. Ae fai mai a, ua o tagata treats foi lele o idols, a pei ua ifoifo i ai, ua fai ma tupua. Amen. A o le tagata lea o Esekia, sa ia ave ese uma nei mea. Hallelujah. A, ae a, Yes. tapuai Yes, le yes, Atua moni moni o Atua. Isaraelu. Amen. Amene. Fai mai lea o le, o le upu a le Atua. Amene. Sau le 18 ma le 19. A fai mai, o Esekia, he was praised as the most, hallelujah, faithful king of Judah. Amen. Amen. He removed high places, pagan shrines, Glory. hallelujah, smashed, hallelujah, sacred pillars, and Glory. destroyed the bronze serpents, hallelujah, Moses had made because people had begun to worship it As an idol. Amene. Ae te iloaga la oe na alu alu le lelei lea. Na i ai le taimi na i ai le fall i totonu o Samaria ma le tafeaga i le nuu o Isaraelu. A le tulai ia ia ai Esekia. A le tulai ia Esekia fai mai o le lona fa o tausaga o le nofoaiga a Esekia. There was a fall of Samaria. Amene. Amene. O tafea ai Isaraelu. Amene. Fai mai the chapter, hallelujah, recounts one fall of the northern kingdom of Israel. I mai ai, mai ia Asuria. Amene. Toe oo foi i le lona 14 o tausaga o le nofoaiga Esekia. E, ua oo la le taimi foi lele ua omai Asuria ma le tupu o Sanerivi. Yes. Pei ua palaai loa la Esekia. A, ua taumafai foi lele ave ni fefaatauaiga ni mea ma ave ni meaalofa iā Sanerivi se i o ese ma le laueleele. Amen. Auā, ua galo ia te ia ai le Atua. Amene. Ua galo ia ia. Se aua le faataua faapena mea a le Atua. Amene. A tatou auauna i le matautia o le Atua, se tatalo faatuatua e ola ai. Amene. Viia le Atua. Fai mai lea o le Afioga Paia a le Atua. Hallelujah. Ua omai Assuria. Amene. King of Assyria fortified cities in Judah. Amene. Ae fai mai o Esekia, he attempted to buy peace by paying a massive tribute. Amene. 300 silver, 30 golds. Amen. Even stripping golds from the temple. Ua vaai ua oo lava i mea i totonu o le malumalu o le Atua, na aumai e Esekia e ave a faatau ai le filemu, aua ne i ai se taua. Amene. Aisea? Manao ia ia Esekia ia o filemu. Ae ke olaga oe le o le mea na e manao i ai le Atua. Amene. Fai mai le tusi i le mataupu e 19, ua toe avatu e Sanerivi o tusi Ae faamata'u ai Esekia ma le a ma le nuu o le Atua. Amene. Ae ke loaga oe ese loʻu fiafia i le mea na fai e Esekia. Le tusi na aumai a Senerivi, fai mai na ia alu i le malumalu, fofola ai le tusi. Ma ia tatalo i le Atua, leaga ua ia iloaina e tatau na ia ask i le Atua e aumai o ia faailoa i le lalolagi atoa O ia o le Atua tasi. O ia o le Atua matautia. O ia o le Atua o Israel. He's the mighty one of Israel. Amene. Hallelujah. Yes. Ia mea oka se matagofie. Ah, fai mai le afioga paia a le Atua, ua mai e threat mai ia Esekia, Sanerivi ma Asuria. Ah, fai mai, e leai lava se Atua na te taofia le lima o Asuria. Pei o lea e talatala atu le mea na ala ai ona tangi Esekia i le Atua, e koe aumai ni tausaga mo au. Amene. Fai mai ua omai Asuria e threaten mai ia Esekia le tupu na valaauina e le Atua. Ah, threaten to destroy Jerusalem. Amen. Sa ia ave i le tusi ia Esekia. E fai mai le afioga paia a le Atua, Esekia, he humbled himself Amene. by tearing his clothes and wearing sackcloth. Ah, i le taimi ua iloa e le tama ua tatau ona alu atu i le Atua, na ia saei ona lavalava, ae a, Amene. ofu i le ie talatala. Talatala. E, afai o i ai ni ma'i i lenei ituaso, Amene. ofu i le ie talatala i lenei aso. O a ni faafitauli, o a ni mea ua faaletonu, ua e toe agai atu i le Atua, o le a? Ofu i le ie talatala. Yes. Fai mai lava le Mataio lava ia, e, o le faatuatua e pei o le fua o le sinapi, mafai ona e fai atu le mauga, e a, move, a, ae fai mai e a, ua na o le anapogi ma le tatalo, e tatou te mafaia ai mea ia, a, Hallelujah. le gata o ma'i, ae le gata i lea o mea ua, ua faafatuulu iā Esekia, Yes. leai lava se isi mea. O le manaia, o le a foi se mea e avatu e se tagata ia atu e faafefe oe, e fofola, fofola i luma le Atua ua e silasila mai i upu faamaualuga o tusi, tuu atu ia te oe le Atua, e te tauina le taua o ka le maka o ka le Atua, ia ua tuai aga aumai se tusi a se isi ke au e faamata'au, ae se i ou fofola atu ia te oe le Atua. O ka le manaia o le mea na fai e Esekia, fai mai sa ia fofola, o le tusi e faafefe ia te ia, Sa ia fofola i totonu o le malumalu, le Atua, faailoa i tagata, o oe lava o le Atua Silisili Ese o Isaraelu. Amene. Fai mai le tala a le Tusi Paia. Amene. Faafofoga le Atua. Amene. Yes. Na faafofoga le Atua. E a, fai mai na send mai e le Atua le agelu ma faaumatia Asuria. Amene. 1800 185,000 tagata, no, no, not afe, 185,000 tagata sa i totonu o le camp, na, na faaumatia, aisea? Ua toe valaau atu Esekia i le Atua. E le gata na ia valaau i le Atua i mea ia, ae a, ave loa i ai le ma'i fulafula. A, ave loa i ai le ma'i fula. E, mai la mai ngā mati ai le potopoto i ngā mati. E pei lava la o le, o le makalafi. E pei lava la o le fuefuesiga. A, sa mai la oe, e sau foi le faamalologa a le Atua i lau laau. Leaga lea ua fai mai, sa avatu i ai le poto i, potopoto i mati, ma po ai le fula. Amene. Ae a, o ia mea uma na faafofoga le Atua iā Esekia, na ia manatua ai lana auauna o Tavita. Amene. Ae a, faamanuia iā Esekia le talatalaga atu la i luma, lea na folafola ma faasoa e le tinā i lenei taeao. E pau lea o le mea lea ou te touch ai i lenei taeao tinā, ae tuu atu ia te oe, ia po o le a se isi mea o toe aumaia tama e te faaopoopo, a o au ia, oka, viia le Atua. Le tio foi fai mai upu o le Afioga Paia a le Atua, e, tautala e lou gutu e oo mai le a? E oo mai le ola. Tautala Esekia i lona gutu, oo mai le ola ia te ia. Talitonu i lona loto, e mai e le Atua tausaga e tele mo ia, e ala i lona toe valaau atu. Ia faamanuia le Atua i lenei taeao. Hallelujah. Viia le Alii. Thank you, Lord. Hallelujah. Viia le Atua i le faamalosi i lenei taeao. I le lelei o Esekia, Wonderful, valaau wonderful. ia tama, Thank you, Jesus. aumai le tali, fai loa mea silisili e viia ai lona Hallelujah. Atua. Amen. Vaai oe i e maʻi la e oki e valaau ia tama i lau faamalologa, tu mai le faamalologa, ae koe alu foi koe fai lou life. A ea, faapena Esekia, valaau i le Atua. Aumai e le Atua le Thank you, malosi ma God. mea uma ma le faauuga e faia ai mea uma. Leai se sili i luma, leai foi se sili i le mulimuli. Amen. Thank Ua you, faapea, Jesus. faapena uma a Solomona. Te iloa Solomona na valaau i le Atua. Vaai lona nuu ofa Thank you, sekele, Lord. e kama valevale, e laʻikiki. Valaau ia tama, aumai le mataala se i a. Praise God. Vaai ai ma I le faamasino nuu. ai lona Amen. nuu. Thank you, Ke iloa le Jesus. tali a le Atua, ua e le ole mai se tamaoaiga. Ua e Praise le ola God. mai ole mai nisi mea e ke Amen. kele ai Thank au you, mea. Jesus. Ua e le ola mai ole mai i tagata o lo o faaleaga ia te oe ma faifai ia te Thank oe. you, Jesus. Ua e ole mai le mataala. Ou te avatu ia te oe le poto ma le mataala, le Hallelujah. tamaoaiga, mea uma lava e le o maua e nisi. O ai e God. mua e koe sauni mai, na ke le maua oe i luma. O ai foi se sau i ou tua. No one, just you. You are the only one. Yes, E Lord. avatu i Thank ai you, manuia Jesus. ua ou avatu ia te oe. Ooh, Pei ona wow. avatu e le Atua ia Thank you, Esekia, Jesus. ina ua toe faaopoopo e le Atua lona malosi. Wow, Ina ua toe hallelujah. faaopoopo e le Atua e ala. Thank you, O ka se God. faataitaiga mo tatou. Thank you, Jesus. Oe na e te tigaina pei ona aumai Tito, ua e malolo i le suafa o Iesu. Amen. Le Thank you, toto o God. Iesu. Thank you, Jesus. Ia faapea ona fegalugaluaʻi Amen. i ou Thank you, autafa le Lord. mea Thank o you, e taoto Jesus. ai. Yes. Lou moega, lou Amen. ia afu, lou Jesus' aluga. mighty Ia name. faapena ona fegalugaluaʻi i le toto o Hallelujah. Iesu Keriso luga ane o oe mea uma. Amen. Kava i le toto lea. Le Jehovah toto Rapha, lo o ia le le mana Atua te e te ona mu ai galuega malologa. Thank you, faasalapei a le Alii o Jesus. le lalolagi. Jehovah Le upu lea a le Rapha. Atua e te Hallelujah. malosi ai. Thank you, God. Thank you, E le Jesus. upu a le Atua. Faalavalava foi o Iesu Keriso. Viia le Alii. Praise the Lord. Oka, Hallelujah. a iai se mea faaletonu e tatalo i le Atua, e tali mai le Atua. Le gā malosi, ia faia le mea e finagalo ai Thank le you, Atua Lord. ia te oe. Hallelujah. Ia moa lalo koe a laku e Hallelujah. whaanga oe e le Atua. Thank you, Ngai lo le Jesus. mea sa e vaivai ai e valaau Amen. alofa mai. Amen. Thank E you, ao ia i God. tātou, tātou Jesus. faapei o Esekia. O le mea na e manao i ai tali mai tama, le a la le mea ala i koe gofo. Thank La you, le koe Lord. faalogologotiga ai. La le mea ala i se loga e faatonu oe. Ea, o oe faasusulu atu ai le malamalama lea ona o le faaopoopoina o le malosi. Ona o le faaopoopoina o Thank you, lea Lord. Thank you, Jesus. tausaga ma ia tausaga ua toe faaopoopo e tama ia te oe. Fai oe ma malamalama. Thank you, Lord. Le toe tau Hallelujah. fai atu. Fai oe, fai au, fai i tatou ma malamalama. Ona o le alofa lea. O le a lau mea e fai, taui ai le alofa o le Atua. Thank you, Ua ia Jesus. faaola ia te oe, Glory. faaola ia te au, Amen. faaola ia i Hallelujah. tatou. Hallelujah. Hallelujah. Mulimulitai i tulaga ava, tulaga avae o le tatou Alii o Iesu Keriso. I ke faapea, ia fea ngai Iesu ke ala koe i ona tulaga avae. A le afioga lea a le Atua. Praise O ai God. na ua e ola ai ma ou ola ai. Thank you, O ai Jesus. faamagalo ai ou leaga, faamagalo ai ou sese. O ai? Iesu, lona Tamā, lo tatou Tamā o i le lagi. O ia le faasinosino, faafofoga ia i tatou i o tatou leo. O le tatou Atua, e le vaai lou tuanai, e le vaai lou tuanai, e le vaai o tatou tuanai. Taimi nei, and forward, Praise God. Thank move you, forward. Jesus. E silasila Ia le le Atua Atua. i mea lelei uma a tatou te faia. Viia le Atua i lenei Amen. taeao. Thank you, Jesus. Faafetai ana Afioga Paia. Praise God. Ua Thank you, ia Lord. aumaia mo i tatou e fafaga ai i tatou, e faatumu ai i tatou, e Thank you, faamalamalama mai ia te i tatou, ina ia tatou savavali e tusa o lona Viia le finagalo. Atua. Amen. Faia mea uma, viia ai lo tatou Praise Atua. God. Ia viia Tama i lenei Amen. taeao. Viia le Alii. Praise Te the Lord. pati lenei taeao. God is Hallelujah. good. All the And all the time. time. God is God is good. great. Every Every day. day. And God every is day. great. God is He's great. great. Tutu ia au ame tau Amen. Amene. Viia le Atua lenei Hallelujah. taeao i lana upu. Praise God. Amene. Ia, talu ai ua maea le ma itula. Ia o mea foi ua aumai e le Amene. Atua mo lenei 1 hour. Amene. Praise Ia, ua the mafai ona ma faasoa. Amene. Ia, aua lava ne i mai se mea i lo ma ua poto ma le atamai. Yes. Ae a, o mea e mai e le Atua e faasoa i lenei aso. Ia ua mafai ona faasoa mo i tatou. A o le mana lava o le faamalologa a Iesu Keriso. Praise Pai atu, pai ane, pai ifo, Amene. pai mai e lenei Hallelujah. taeao. I se tasi o maua, ia i Hallelujah. mai o le tino. Amene. Praise Le gata o God. mai o le tino, a o mai o le loto ma le Yes, mafaufau. yes, E mafai lava ona tatou malolosi mai, ae afaina o tatou loto. Amene. Amene, ae aga o le Atua. Amene. Ia e faapena ona silafia e ati lana Glory. silafaga. Ia ia Amene. te oe ma maua i lenei taeao. Amene. Ia alofa mai le Atua i lenei taeao. Amene. Molimoli oo lana upu i aai o loto ma finagalo. La le Afioga Paia a le Atua e, e faa, e quote pea ma quote pea i lea Amene. aso ma lea taimi. E o le upu a le Atua e le Hallelujah. foi fua mai. E faia lava le mea e finagalo i ai le Atua i lana upu. Amene. Praise Ia agalelei foi le Atua i ministries eseese. Glory. Ia o faapena Yes. ona shareina le Yes. finagalo o le Atua. Yes. Faamanuia i tama matutua ma tinā Hallelujah. matutua. Ia o Amene. si o tatou atunuu. Malosi foi o aiga Hallelujah. ma ekalesia ma le nuu o i totonu o galuega. Ia i ai le agalelei o le Amene. Atua. Pai atu i whanau lalo vaoa. Ia auā o aoaoga le poto salalau. Praise God. Ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Faamanuia le Atua i lenei le faatonu o le polokalame. Amene. Ia ae ola maua i le Yes. agalelei ma le alofa o le Atua. To Hallelujah. God be the glory forever and ever. Amene ma amene. Faafetai le Atua i lau upu. Ia i ai lou agalelei. Hallelujah. Faamanuia tele lenei taeao. Ia i ai lou agalelei. Faamanuia, faamanuia, faamanuia ou tagata. Hallelujah. Lau faamalologa. Yes. Pai atu. Ia pai mai foi Glory. lenei taeao. Amene. Tumau ia te i maua le faatauvaa, a o le Amene. viiga, e foi atu, e foi Hallelujah. atu. Ia ia te oe le Atua mamalu. Ona Iesu. Amene, ma amene, amene, hallelujah. Ia le Atua. Ia viia le Atua, faamanuia le Atua lenei vaiaso, ia ma lenei foi aso. Hallelujah. Hi, hi, Glory. Ia le Alii.